Piano piano al compasso Sotto, due sotto, sotto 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 Aia, aia Eeeh YEEEES Oddio Vado di... li lancio le cose, le mosche, ok? Li avevo già lanciate Eh sì, sono sempre là sotto dove c'è il corpo di gigawatt Dove c'è il corpo di gigawatt Corpo di gigawatt No, che stronzo Oh Fine I'll do it myself Oh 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 Brava, ha fatto una strage cazzo